Sujatinnya Sang Jiwa kakutmanan. Cening, setula sarirané ento kakaput ban ané madan Tri Antahkarana. Kéwala atmané kakaput ban Tri Guna Tatwa, Satwa, Rajas, kelawan Tamas. Manake kakaput budi. Yén manahé beneh ban cening ngenterang cening, beneh ban cening nyangih, dadi ya budi. Budiné angkara Di budiné jani nyak nganutin swalaksana ané madan Tri Kaya. Dadi ya parisuda nincap budi menadi ahamkara. Ngaput dadi manunggilan. Suké makawinan sang jiwa utawi sang atma sing sida lepas ring ené kabaos cita manah budi ahamkara mayoga utawi dadi besik kéto ya. Mawadah sarira sami. Disubané ngidang matunggilan manah budi ahamkara, ané pinaka tatapan tatakan, ané pinaka wadah, né setula sariran ilmu, pagatrayané yén basa cara jani, anatomi tubuh né belidik Sang Hyang Atma. Makritipan ngarap solah iwang becik. Yén angliang bapa ditu di pangawit purwagama sesana. Di mayogan Ida Sang Hyang Adi Suksema nomor 5. Mayoga karmendria kalawan panca budindria. Matemu dadi lantas malekat di manusa. Lekat di manusané nyidang prawerti. Prawertiné ngawetuang dadua. Jelé kalawan melah. Kéto ya. Asing garap solah kema dadi karma. Asing-asing kaswalaksanayan cening. To pamuputnyané madan karma, karma ngaran laksana, kéto ning cening. Karmané manadi bibih. to pupulan karma laksana. Pupulan laksanané malakar dadi bibit, dadi winih, kéto. Bibit panrestian. Sawiréh piolih laksanané. Né lakar dadi bekel cening numadi buin mayah. Kala kayu suka duka. Adané piolih laksanané dua. Ala kelawan ayu, alané mapuara kaon duka, ayuné mapuara rahayu. Kéto. Manganutin woh karma sami. Cening, cening Sang Jaya Purusa. Kalawan Widya Sari I Déwa, apantananga karma tanpa pala. Sing ada laksanané sing lakar mapikolih. Piolih laksanané né lakar dadi bekel idup, jelé kalawan melah pakardin sing patut kalaken sing suka duka. Sing garap selawasé tunggun urip. Yén aliang bapa ditu di sadi Bisma Parwa. Ada tutur Ida Sang Kresna ring Sang Arjuna. Kawit, kawit, kawit santusti. Mawinan da sregep rerep maparilaksana. Ané mapuara rahayu sida kapupunin, polih Ida dané ané ajak liu.